Paljud meist teadsid varakult, mida tulevik toob. Mõned leidsid oma tee hiljem. Meid kõiki on ühendanud tahet tegutseda. Leida lahendusi ja meie suurim väärtus on see, mida oleme oma kätega loonud. Meie kutsumus on teha tööd pühendunult ja meid ei ole tööturul kunagi liiga palju. Vali haridus, millega oled tööturul võitmatu. Praktiliselt tulevikku Tallinna Tehnika Kõrgkooliga.